Ыран десант ҫарӗсен кунне халалланӑ уяв пулнӑ май Шупашкарта хӑш-пӗр ҫулсене хупаҫҫӗ. 9 сехетрен Иван Франко Модӑсен ҫурчӗ еннелле Калинин, Сергей Радонежский урамӗсене, юханшыв лапамне, Хусан ҫыранне, юханшыв порчӗ патне каякан ҫула машинӑсене кӗртмӗҫ. Унсӑр пуҫне паян 20 сехетрен ҫак урамсенче тата Хусанкай керменӗ умӗнчи лапамра транспорта хӑварма юрамасть. Ҫуран утакансен колонни иртсе кайсан ҫулсене транспорт валли уҫӗҫ. Маларах палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл 14 сехетре вӗҫленмелле.